svima! U posljednje vreme ste mi svi tražili neku jednostavnu šminku za preko dana, za srednju školu, za fakultet ili tako nešto i to je ono što sam odlučila danas da snimim. Također, što sam želela da kažem jeste da sam ja snimila svoju rutinu od početka. Dakle, prvo sam nanela ovaj primer koji ću sada da vam fokusiram da lepo možete vidite, nego se meni taj deo videa uopšte nije snimio. Ja mnogo volim ovaj primer i što ga više koristim, sve ga više volim. Inače, došla je mama sa dedom, dedi ne mogu da kažem da ćuti, tako da zato čujete nešto u pozadini, ja se izvinjavam, odmah da vam kažem, ali to će biti samo u uvodu, posle ćete slušati muziku, tako da nije ni bitno. I posle tog primera, odnosno, mislim, CC krema koju ja koristim kao primer da mi neutrališe crvenilo, sam koristila MAC Studio Fix Fluid, moja nijansa je NC20, on ovako izgleda, ima baš žut podton, ali kada ja to setujem sve sa puderima, kao što možete vidite, razlika se uopšte ne primeti, iako kada tek krenem da nanosim puder, razlika je baš evidentna između mog tena, odnosno pred svega mog podtona kože i podtona ovog pudera. Dakle, što sam želela da kažem? Ovo je nešto što bih ja nosila na svakodnevnom nivou s tim. Što? Ja ovo ne koristim na svakodnevnom nivou, ovo koristim kada sam 100% ubeđena da meni šminka mora da traje od ujutru do uveče, zato što se ovaj puder ne pomera, ne mrda. Ljudi moji, on ne mrda. Tako da njega koristim kada je tako nešto u pitanju. Ja sada trenutno se spremam, idem u Zrenjanin, bit ću tamo ceo dan, sad je negde oko 10 ujutro, ja ću biti tamo do ko zna koliko u noć ću doći kući, tako da ovo je nešto što koristim kada su takve situacije u pitanju, tako da ne bih preporučila ovo devojkama u srednjoj školi, zaista vam nije potrebno. Bez veze ćete sebi zapušiti pore i tako dalje, pošto je izuzetno jak i težak puder. Ono što ja koristim najčešće na dnevnom nivou je ova Biotenova CC krema, kao što znate ja sam milion puta pričala o njoj, opet kreće da trepće, to me jako nervira. Milion puta sam pričala o njoj, fenomenalna je, bukvalno sve svoje drugarice sam navukla na nju, jako dobra krema, ima pokrivnost nekog slabog do malo jačeg pudera, tipa neka slaba do srednja pokrivna moć može da se izvuče, s tim što treba da nanosite isključivo prstima, sa četkicom ona upije sav proizvod, pojede i ne ostane vam nikakva pokrivna moć. Tako da, eto, ja bih želela sam da se ogradim što se tiče MAC-ovog pudera, da ne bude, vidi preporučuje MAC puder za decu u srednjoj školi, to je devojke, pardon, ja se izvinjavam, u srednjoj školi. U svakom slučaju, to je ta jednostavna šminka koju ste apsolutno svi tražili u nenormalnim količinama, dakle, ovo je nešto što bi ja preporučila ukoliko ste u mojoj situaciji, znači treba idete na put, treba vam nešto što će zaista trajati ceo dan, a ne želite da imate, ne znam ja, kakve senke, ja nemam nikakve senke na licu, ništa, to jest na očima, zaista ne treba mi nikakva filmska i scenska šminka, samo mi je potrebno nešto što će održati moj ten lepim, ujednačenim i blistavim tokom celog dana, meni će ova šminka trajati na licu sigurno 12 sati. Tako da, eto, u tom slučaju jedino koristim MAC puder, zato što prosto znam da će onda stoji tu. Tako da, eto, ako vam se dopada kako sam se ja našminkala, slobodno možete da nastavite u ovaj faktički Get Ready With Me / makeup tutorial, kako god video. Inače, razmišljala sam da li da ga pravim kao makeup tutorial ili Get Ready With Me, ali sam odlučila da ipak bude ubrzano sa muzikom, zato što su prosto ovo neki koraci koje ste vi želeli da vidite, ali nije nešto što ne biste mogli sami da postignete. Mislim, nema šta da vam objašnjam kako da stavite maskaru, tako da, eto, ja se još jednom izvinjam zbog mog dede koji urla u pozadini i on tako priča, pošto naravno čovek slabo čuo, ima 80 nešto godina. U svakom slučaju, ukoliko želite vidjeti kako sam došla do ovog make-up looka, nastavite da gledate, mi se svakako već vidimo sutra u novom videu. You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. Is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you? Baby, there is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you?
hold you tight, hold you tight. 'Cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. There's a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. Baby, there is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you. You can buy your way into my heart, but you don't see that I just want you. You get me things, but I don't care. Baby, there is a place where